Usı baxıt sizge nesiyp etken eken, endi barǵan shańaraǵıńda jası úlken anamız, Anar apamızdıń júzi joqarı bolsın. Hesh waqıtta muńaymay, sol shańaraqta ónip-ósip, baxıtlı turmıs keshirgeyseń. Mine, búgin kúyew balamız, Sárbinaz qızımız sizge amanat. Anası Ámina usı waqıtqa shekem usı qızımızdı tárbiyaladı, kamalǵa keltirdi, ne bilgenin úyretti. Mine, hár bir shańaraqta qız balanı kúyew balaǵa amanat etip tapsıramız. Qızımızdı sizge amanat eter ekenbiz, mine, qızımızdıń kózinen jas aqtırmay, usı qızımızdı qollap-quwatlap júriw endi siziń qolıńızda. Sonıń ushın ekewińiz awızbirshilikli bolıwǵa háreket etkeysiz. Hár bir shańaraqta er azamattıń ornı ullı boladı. Mine, kúyew bala, sizge aytarım, siz shańaraqta ózińizdiń ómirlik joldasıńızdı sıylamasańız, shańaraqta awızbirshilik bolmaydı. Al, Sárbinaz sińlim, barǵan jerińde ómirlik joldasıńdı sıylamasań, ol shańaraqta erteńgi kúni perzentlerińiz sizlerdi sıylamaydı. Sonıń ushın ata-anańnan alǵan tárbiyańdı barǵan shańaraǵıńda xızmetiń menen kórset. Mine, búgin ata-anańız sizlerge arnap qollarınan kelgeninshe sawǵa-salamların berip atır. Sol sawǵa-salamların barǵan jerińde kúyew balamız benen birge jaqsı kúnlerińizge paydalanǵaysız. Al, kúyew bala, mine, ol jaqta sizge ata-anańız toylar berip atırıptı. Sizlerdiń ármanlarıńızdı ata-analar orınlap atır. Barǵan jerde endi ata-analardıń ármanların orınlaw sizlerdiń qolıńızda. Turmıs atlı gúzar joldıń oylı-qırlı soqpaqları bar. Sol soqpaqlardan súrnikpey ótiw ushın bir-birińizdi sıylap, sabırlı bolǵaysız. Al, Sárbinaz sińlim, barǵan shańaraǵıńda qáyin ata, qáyin eneńdi sıyla. Onnan soń ómirlik joldasıńdı sıyla. Usı shańaraqqa kelseń, hár waqıt ómirlik joldasıńnıń ruxsatı menen kelgeyseń. Bul shańaraqqa hesh waqıtta jalǵız kelmey, kúyew balamız benen birge kelip ketkeyseń. Al, kúyew bala, er azamat ómirde ómirlik joldas tańlawdan adaspaw kerek. Usı ómirlik joldas tańlawdan adaspaǵan bolıp, ekewińiz ónip-ósip, úbirli-shúbirli bolıp, oqıǵan oqıwlarıńızdıń nanları ózlerińizge buyırıp, úlken-úlken jumıslarda islep, endigi jaǵında úlken shańaraq bolıwǵa háreket etkeysiz. Al, Sárbinaz sińlim, mine, búgin ata-anańız sizge háwjarlar ayttırıp toy berip atır. Endigi náwbette qızımızǵa arnalǵan háwjar qosıǵına beriledi. Háwjar qosıǵı waqtında jasúlken analarımız aqlıq qızınıń mańlayınan súyemiz, sońınan tuwǵan-tuwısqanlar, doslar kelip, ata-anası kelip, qızımız benen kórisip, qızımızdı shın úyine uzatıp salamız. Qurı batıń shımıldap, pana bolar, ay qızım, barǵan jerde qáyin eneń ana bolar, ay qızım.